Gardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjupon. Amri LAC wothat langso serdihu naklamalong arkoi ni phai inquire player ni akimi ration card keronpot West Caribbean long Amri LAC angkang serdihu naklamalong akimi ration card keronpot bangso long alhisar poman pen KECCEM Dr. Tiliram Ronghang MLA MAC West Caribbean long DC Krishna Borua Lapen Ari Sangho Lapen Tim Caribbean long bitungatum chetong dun renti Bangso long akimi ration card keron pon kadokawi laki 6,893 ahem tunatuma phan pipa jerpondo lapen Ayushman Bharat card sitami ration card alongsi pangrom pondetlo lapen India angbong nahok hospital le sechilang dam sitami choklo puta CEM ronghang asang hopen rada thengno lamthi pachini pon Amripen Hemari Bongrong report Caribbean Long News Ilitum Amri LA Consensi Adim si pinibangke reson card ake joy pen lo Inut pen linpo edonyong si bang troksi do blongte lin thongke ra polong ji la pen la sorry son card long bang pen ke Asman Bharat card ta dakra class nun derlo edun derlo ada kisu gachelang ji aphan abar sai ninkan si Harodalong Nohoka Hospital nursing home le dakame la lak ko ten tikke lake dak langsung akad kensi treatment kui apa si kecil lagi apa awal saya lapen detail Amri LA konsensi angkang long kapal lo bang kita kini konsensi lo lake Amreng MEC konsensi Rongagora Samson Singh Ingti Memorial ME School along Special Health Camp ke Pamanpon. Arkoni Phaingora player ni Deopani MEC ke Parlo Rongagora Samson Singh Ingti Memorial ME School along Medical Asai Kam Lapen Labang Solong Cherap Chetodun MP Agarwal Stone Crazier Chepatir Piponsi Special Health Camp Pemanponlu. Sonsi Special Health Camp ke Pamanpon along Deopani VDC Chairperson Elis Teronpi Sorkari Gaubura Rongasar Doctor Nurse ASA workers, ICDS, Anganwari workers pencenglok, medical asai kam sai khiatum chetongdun. Deopani MSC angkang pen penang an atok ano aradatu free special health camp along ason akisu Ayushman card tami ration card kedo atum aphan ake joy pen card selampon lo sonsi doctor nurse atum pen ason akisu sitami langpon lo. Deopani MSC angkang Rongagora pen adung arai rongpli aradatum prek jam akisu doctors Nurse atum along kiso cepaklang don si langponlo. Bukajan pensar kurubi Caribbean Long News. Cardo, akiro pipar piglo pini labang so dak nilitum Deopani confidential angkang along nilitum Rongagora MB School Samson Singh ti MB School afil along kipatipon free check up kibipon nilitum kacinghon ladak Bukajan in charge Dr. Diori Sarapan akero pila lapen apitu akero pingtung je nilitum kacinghon Dr. Himonto Bisosorma Sarpan Stami akero pila lapen ilitum kacinghon parpik Caribbean Long Autonomous Council ACM Sar Dr. Turiram Ronghang Sarapan Stami akero pi parpik lo lapen te apitu akero pitu ingtung je ilitum Kacinghon asar suljorong par alangli panstami akero pipar piglo alangli ili tumapan labang so Deopani arada panang kamatha pipon penajo ili tumapan misen pen difu medical college pen doktor akimi kimi nili tumapan kanghon pen labang sorong arupapan nang kacinghon pen alangli tum free check up apan nang kito airport alangli tumapan akero pipar piglo idam tang sitami mohedjong sar sitami ningjelo apar Deopani long haladake Dr. Kili Damde Pinadim along sitami ilitum kacinghon asar Dr. Tuliram Ronghang sar alangli kanghon pen ilitum Deopani aradatu kipapihu padimalong Dr. Kili Damde nurse Kili Damde Pinadim along sitami kidamtang apar Deopani long sitami labang so program ilitum apanang hipon lo la selangli panakiro piparpig lo lasi non penile thot sitami ladek nilitum rong pli rong po panan alangli tum mesen a doktor nang kivan piempot alang nito mapana kiro pilo la siningarong piglo ateke dak doktor asontin kichilang ji sitami imek kachilang pen chinglok
lapen TB a bemar lapen ge ason pregjam makisu at bemar tupik tami doktor misen a doktor nang kili nang kivan pia pot nili tum nga rong piglo labang sorat labang sorong adu bakat nang kivan pia pot nga rong piglo lapen pini nang litum medical atung chot la pokali asa baido tum lapen te la rong gangbura SGB atum am sitami la dar nang chitong dun lapen armu dopik pensi non si chilang ponlong pomlo la si arang litum hastami akero pilo lapen nang litum media panstami nilihim pen nang litum panstami suri akero pilo labang so program long nang chitong dun pen adi nang APHL siasong atum MP kilik nang leong lam cheton te ong lason pulote ke haiji ang theki dure pik helang pusi Karbi Anglong ara chethan sai Arjutha Karbi Anglong news kelang ara tatum nilitumle lam ke pachan kali laki APHL si angbong alam Japra lang so jutang aklam along APHLC Foundation de ke paman pon ahut pherang ke atum pen APHLC asong japo atum aphan inut aphan karjupon ahut ke APHLC meipu jai kathar aphan kaningje pon ateng pulote angtong ingti kathar ke bongo sena amunit lapen BJP RSS amunit pusi jai kathar pen angtong ingti kathar aphan arbok pon Sonsi kursing timung pen sitame angtong ingti katharapan karbok pon ki laki longwok kedam aret ke India along ke tok aron along ta ave pusi kursing timung penta angtong ingti katharapan karbok pedupon La swahut angtong ingti katharapan puthot pherang ki pen karjupon ahut ki nili angtong ingti kathar ki APHLC asong si doveji lapen nilitum akemang ki water list ing thanang ji lasi nilitum longwok kedam ki ington te pusi angtong ingti kathar pen ningjepon lasi lapuson all party hills leader conference mate thi hekpen APHLC asong angbok kilik nang lele angko pensi lamthe kache ton puke ave pin anlu lasi APHLC asong aphan ke kroi ara tatum sitami non ahut manghu prong asonsi nang mantanglu lason pulote kevangji aporahut abangke APHLC asong along APHLC asong kati kukji angring thipik tanglu laki nilitum kapacan pontapu alam kali laki APHLC asong angbong alam phuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong news Ini bang Mike. Nang lihat pasti long bak dai bang tang kita konstansi cho konstansi raduan dame jumer puthon sing bale bang ke aron to ke aron MP election itu cepai ke bang Indian constitution long tawe IPC long tawe CRPC long tawe 6 long tawe je du ordai dam lo pedang otom isi kapacini sudah pen kapacini reception committee ratben reception committee ratben leaders ahin pen constancy proxy pen ayok tamil Abbas lapen putine petang bal benjenglo winger gari benjenglo la gari ke be driver tumphan angtame araki hornu enma horjun ma junjeng la bang tumpang thekni jomsi hor kijun thekni lo blotante hontai si bang nang tun ke dam pader chi patai sitame kenton nani lapen to reception committee benang tumphan nang cerap kunji la sinang temala gari ke parking bang motor apa konglo bang araki ke mala lena umri pamit ha jom se araki ko ko kangbe nang tum hontai si ni pang leni bang tunong lo garo de makumine kali dolang ma MP election padelo tangte angtong tikathar phan APHC ben hekloji bu khak lahai ke bang ba BJP to nai thang ma bo ala ke lahai ke bang RSS to bang no nil tum lo source ke lo ma tong dun do nang li phan me station ma chohan lo APHC phan me pachika gi ba judun kan tu ma to malon so iji je lang dum kar judun ji phan lake wala phan chunong ni bening tu le jima alang li kar beng long ke phan ko de kar beng long non ne lu alun se ko ron si kroi alang li phan me space longan la chohan lo ake man alang li me stak BJP Congress kiram tang leader satum an ke ke man thelu alun ka par jun phan chohan bon hempe gwanji wanwe tai PSLC ansor lo has Samson Singh Tiakai district ke mana sonthos in non APSLC leadership itu masar jai ini to meji tanan chohan lo bohu no Lakhain ko ratrok duar bagri constituency APHLC amai phumondor sing tipen KKC kongchun bang Wilson ti sophan lam theisi
lakhain ko retrok Duarbagri constituency APHL Siamaipu Mondor Singh Ingti lapen KKCA Kongchun Bang Wilson Tisopen Kidamtang ni phain ko rehiniani pinangan phun pen kachingki social media long pachethang plup anlo lapen KKCA Kongchun Bang pen Duarbagri lakhain ko retrok constituency APHL Siamaipu Mondor Singh Ingti aphan dianang changnang jipusi phun pen kether ki happa dolo bangso ajok Duarbagri constituency APHL Siamaipu Mondor Singh Ingti pen pherang ke thingno klardak pen lamthe isi KKCA Kongchun Bang Wilson Tiso phan klardak pen pachini ponlo kidam tangke Karbi Guru Searching Room Mayalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Kebang pen Karbi Amana Penke Thenai Horbonganam Kipuke Paot nang ne pusi Kipucha Sitame nili phan kalili kalanglang nang pupen lam thinar boklo Sitame thangthe nili ning oi e pusi APHL Siamaipu Mondor Singh Tipen Pherang ke thengno ningje po lapen ke inut Guru Sir Wilson Tiso Kipu Sangli Sanglang Thekpik pusi Chipulo lasi non Guru Sir Wilson Tiso aphan pachinilo non Karbiang long arat akimang hemprek henlo lasi sanglangra mentusi Karbiang long hemprek ke longjima raraphat thantha lapen ke kidam tang social media mate Facebook along ke klang chilong ache thokalong Karbi amana pengke thenai Karbi pohosik chilong ache thokalong karba tangte halahai ingsai tha lasi niliphan kalili kalang lang nang kipu dianang chhang nang chipu kipu ke chokche lapen inut KKCA Kongchun Bang pusetle kidam tang ningkan hini ahut inut arta ki jum hek aw sopia phan meklang nuk nolang no kachuklem ke mesen loma lasi lahai matha pa metha Karbiang no raratum nili kipu juno dakma lasi pini rara thengno nili nang thando tangte pherang ke thengno kaning je ponalam thi arju ponsina Nilipan to nang litum pinida ke media bitung pan nang litum pan aprang si kadom nang pilo la sini lipini la version tu so pupan ni lam klarifikang tung kelalo la selang li nilipan dia na chana ni polam ba nilipan ang pubang lalo je kedam tang aron barim king rumah me hut nili pudun ke lanwet je bong chin bong kroke chi ke bia so tu nang podun jam long nang ni pusin nili hal so hut ni yedun lo atema bong chin bong kroke hap yote te do pen taming tir ada bustu pina la posi ke ili aron barim hiam titami lahai ke odjam long le hala kurusa tumsi odlong choji la so abustu ke hala karkli ke phejo ke thek atu jutang jubar ke thek tumsi la so bong chen bong kroke odun long choji aron barim hiam titami la so posi ni li hal so chupudun lo himonto ban titami la so ke abong chen bong kroke podjam na ne puni li chupudun sitami alang li non ni li pana banke irrigation ke wan ko banke la lo alang li banke pending sompon alam tanang ninjelo lapen ke alang li la chopadet popota pulo nili chopadet popota tami nili hala prang along sitami en video clip do nili phalo melo la banke aluhi sa nang patu dun ber nai posin nili po ke phalo banke himonto chal galilo america president russia president manta phatami pen pindeng sompota ya pindeng sompota pitame posin nili hasor po pini pe kokle nang li piji pinot ba poho piji pinot thanglam vi posin nili hasor ko do nata nona banke alang li po banke je kece ke biaya sosesame bong jen bong ko on me po asistem telang li pulo la pen kalang li party alam pen se ngelipan nang kete ke sistem wa yola alang li yong se lam the paklar ye ning hang po telang li social media long se paklang nai pono setamin li pan jong jung ponang kor se li pan nang ther khabi pan telang li bori setamin li alang li video recording do po chini data yonis ni li alang li long chipa video hek alang li sangklang tek pik pulo segar li tek pik putelang li cipulo constitution aron ta tek pik pulang se alang li pu constitution aron tek pik putelang li $60 aron ta thanangi segar li tek pik puten telang li isia se li ra karbiang long ara paning siwet patutha lapen ke alang li sangklang tek pik pulo alang li isia sanglang tha ni li puji bangke karbiang long ara tu mentu si la so akimang hem prek kwano ni alo song ti tami thi jang no ki ti song pen ha komentu ni SDC hut pen tami nang ti song bom no la so ahem prek komentu aning kan silong ima koma prime minister ke do silong ima kopi chiklo silong ima kopi ni silong ima kopi hopta long silong ima aleng ni sang lang ben karbiang long rat pan thanang gi ni li puji bangke ni li hok ni li sang lang tek ni li ha so ta chipudut la pen sia ki tek na pen alang li sia klira karbiang long rat paning siwet padotha pen sang klang pen la karbiang long hem pre komentu silong ima klada pen thanang gi
เป็นอะไรเลยเนี่ยพันนังบิสาริปโลตโจเป็นเด้งสมปรลามเตตามิเอ็นเตฮัลลานนกระดามแตงบิฮูดคอมยาตัวแบงเกจิลงพูลงสิอาริงตัวมันqueตัวเนี่ยปูหูเจลงพูลงสิระรอแล้วแต่จะมีอะไรนี่บิสารัมเทงนั่นยี่แล้วเป็นกระดามแตงนริงเทปีลง Prime Minister के बैंक होता हला रिचुअल चिन से सर किंडू पचिन से तमे केचे के बिए तुम से दोंग पीडेट सक पीडेट से तमे हला हाई तुम तल आंगली बिसाडम थेंग नंजे पेम नॉन के तमे दरा लांग सोन तमे प्रेसिडेंट दुपुटी मुलमुल वांगी पुके एकदम बोंग चिन बोंग क्रोकन ने पछि ठीक एट अमात आरलिंग तुम फान कोने क्रूसर पेंग रूम एट से तमे लांग li wang विरे चोंग थुई डेट karbi tuम फान एने से ला हाई बोंग चिन बोंग क्रोक के ओलाई से तमे पछि ठीक ला हाई तमे लांग li प्रेसिडेंट मन से तमे लांग li बिसा थेंग नंजे आलो पोते ने लिमानी लो जे अलांग li टेक्स है ने लिमानी जी काली li पोते ने जो ला अलांग li फान ने li अलांग li नंग के थे नंग खाप अलाम ने li चुयेंग बात योटा फिरे रे कॉपी पोलोमा पोते ला के आरोन कली आरोन फान ने li फिरे चोजी कॉपी पोलो मते अमेक थैंग ते तमे कॉपी पोते ते पुलिस के को कांगनांग पोलो कॉपी पोते ते हला कारबियांग लो विमेन जस्टिस फोरम तो हेमदाम पेन पिपोसी एनम नंग कोगलो अलांग li आटा की जुमो सो फान कॉपी पोसी के चोलांग रेम देला लाता अलांग li के चार्ली ओसोले हर एक ऑनलाइन क्लास अपन यो नि सेलांग li api apo alang li धोरोम के along के कोइदुन asang ho tum asumar phanse alang li ke kicholang pire ante alang li timi sena kam no mante lapen halang li ke ther ge ha je maya nang loji tang ho lapen ke tangka nang piji tang ho polang li kipu ente ni akrusar olo mante la matha tha karbe ang no ara tum phat ni dilan se pachini cholo kado